Bōbō im jiṃṃa bwe jen maroñ roñjake ilo iien in ej Mr. Kapilōk Kij. Aet, eṃool ke naan in ekkā ad roñjake, ak ñan epepen ko redikḷọk, jej aikuj kōmeḷeḷeik er ta meḷeḷein naan in. Bwe eḷaññe elōñ rūtto rej jab meḷeḷe, ekwe renaaj koba wōj ippān ro reddik ilo an program in kōmeḷeḷeik kiiō naan in Mr. Kapilōk Kij. Naan in ej juon naan eḷap im rūtto ro raar dore bwe en juon naan eo ej kōpopo ilo pojak mour an juon armej. Naan in ej pedped ioon mour an armej. Mr. Kapilōk Kij. Meḷeḷe ko juon ej āinwōt in. Men eo mejaṃ ej loe, men eo kwōj meḷeḷe kake. Ejjeḷọk juon men eo mejaṃ ejjab loe, ak kwōmeḷeḷe kake. Meḷeḷe eo eṃwilaḷ ilo meḷeḷein naan in Mr. Kapilōk Kij. Eḷaññe mejaṃ elo ke kijeek, mejaṃ enaaj make kapilōk eok ke kwōn jab raakḷọk ñan e bwe kijeek. Eñin meḷeḷein naan in Mr. Kapilōk Kij. Ejjeḷọk juon armej emaroñ kōjekdọọn mejān. Āinwōt in, elo ke kijeek men eṇ im dibuki, eban otem ban. Bwe ejeḷā ke ñe edibuk kijeek in, enaaj mej. Ebarāinwōt, ejjeḷọk armej emaroñ pād ijoko ko reutiej iraan kenato kaṇ. Ej ṃōj in ear relaḷtak im lale an toḷọk laḷ, im kōjekdọọn mejān im keḷọk. Eban. Enaaj kanooj in kōjparok e bwe en jab wōtlọk ekkar ñan an mejān jiroñ e kōn joñan eo epād ie kiiō im ilo iaḷ in kōpopo ilo booj. Ejjeḷọk armej emaroñ lo lọmeto kōn mejān, ej ṃōj in ear keḷọk jān juon wa lukwōn lọmeto. Meḷeḷein in an naan in jutak Mr. Kapilōk Kij. Im jej aikuj lo im lale ta eo Mr. Kapilōk Kij raan otemjej. Ekadik idaptōk eḷaññe jej lo juon men ejekkar, ej ṃōj in ear jej kōṃṃane. Ejjab meḷeḷein naan in Mr. Kapilōk Kij in. Ilo wāween in, ñe kwōj lo ke ejjab eṃṃan ak kwōj kōṃṃane, kwōj kōjekdọọn mejaṃ. Im unin an kar rūtto ro likūt jabōn kōnnaan in, kōnke mejaṃ en kapilōk eok, ak meja en kapilōk eō, ak mejāduj en kapilōk kōj kajjojo, bwe jen jab maroñ ḷe jāni ta eo Mr. ej loe. Rainin, ekkā an armej rupe naan in ilo iaḷ in jerbal im kōnono im aolep men, aolep kona in mour, jej rupe meñe Mr. ej loe ke ejekkar bwe jen rupe. Āinwōt in, ñe jej kwaḷọk jet waanjoñak rainin, ko me ebwe aer alikkar ñan kōj. Eḷaptata, ilo ad wōj iọkwe lel kōn bwidej ko ad. Me jej bōkḷọk doon ñan jikin ekajet ko im kōjekdọọn kōtaan ko ad. Meñe mejaṃ ej lo wōt ke ejekkar bwe kwōjeḷā eutokreṃ ilo bwidej in. Kwōmaroñ armej eo edik tata, im kwōmeḷeḷe kake āinwōt an mejaṃ loe ilo jedāk in bwij eo aṃ, ak kwō kōjekdọọn mejaṃ. Im ej waḷọk jorrāān ikōtaan bwij ko. Ejjab bwij ko wōt ej waḷọk jorrāān ikijjien an Mr. Kapilōk Kij im jej rupe, ak ej waḷọk ikijjien jerbal ko im men ko eierḷọk wōt. Jej keememej bwe kiiō epaaktok iien ad wōj bwilōñ kōm ṃōkajkwōj ñan elōñ men in kōttōpar ko bōtaab jekdọọn ñe jej lo ke ejekkar im enana ak jej lo kōn mejed ak jej naaj wōnṃaanḷọk wōt. Jej aikuj jojok kōjparok ilo ad kōṃṃani naan kein an rūtto ro im mour kaki bwe naan kein rej naan in kapilōk ko ebwe an ḷap meḷeḷeier. Im eḷaññe jej kōjekdọọn iien otemjej, ekwe jej kōjekdọọn mejed. Im eṃṃan bwe kōj jej kapilōk doon ilo iien in kōn naan in Mr. Kapilōk Kij. Eḷaññe ewōr eṇ ekar jab meḷeḷe ikijjien kōmeḷeḷe ko, ekwe jouj im jibadektok Alele, bwe Alele en wōnṃaanḷọk wōt ñan joñan eo emaroñ kōmeḷeḷeik eok ikijjien wōt ṃwilaḷ in naan in Mr. Kapilōk Kij. Ekwe ebwe ad wōj roñjake ak ālikin ad wōj roñjake jabōn kōnnaan kijoñjoñ in, jenaaj kajjioñ ṃōk kaenōṃṃan kōj wōj im kaṃōḷo kōj wōj ilo ad wōj naaj bōktok jar eo ebuñbuñ im eṃṃan aer ikkure rej ṇa etan Jodikdik ñan Jodikdik ilo Ājmour ñan ad wōj lale juon eṃṃakūt rej kōṃṃane kiiō. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jọridik ñan jọridik ilo ājmour. Ajri ro nejid ilo jikin ājmour eo. Ālikin ad wōj lo ṃakūtkūt ko raar kōṃṃani ñan kōjwōj im bwilōñ kaki ak ememeḷọkjeṇ kaki. Im ilo iien in kiiō jenaaj itok bwe jen roñjake juon interview ear kōṃṃan ippān Rutej Leander Meḷan ikijjien wōt unin tōl eo eḷap an Lutōk Kobban Alele ilo allōñ in rej ṇa etan ajri in Ibbwinili. Jouj im lale ṃōk. Im jaar roñ jet meḷeḷe ikijjien interview eo jān Mister Leander Meḷan eo im ej chief ñan elementary coach ipeḷaakin Ṃajeḷ in, im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol e. Eṃool im elukkuun alikkar an kar kōmeḷeḷeik ñan kōjwōj. Im ilo iien in kiiō jenaaj eṃṃakūt ñan ad bōktok youth eo jān Wulka ñan aer al ñan kōj ilo iien in. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol youth eo jān Wulka Church, ālikin ad wōj kar roñjake al in. Im ilo iien in, jepojak bwe jen leḷọk mejatoto in ñan Mister Aranto Ḷobo, ri bwebwenato eo ad wōj, ñan an bōktok juon bwebwenato ñan kōj ilo iien in. Kiiō ālikin ad wōj roñjake bwebwenato jān ri bwebwenato eo ad wōj, Mister Aranto Ḷobo, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol. Im ilo iien in, jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok bar juon youth ñan an al ñan kōj, im youth in kiiō epojak in al ñan kōjwōj ej youth eo jān aelōñ in Arṇo. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol youth eo jān aelōñ in Arṇo, ālikin ad wōj roñjake ainikien eo raar likjarke kiiō. Im ilo iien in jenaaj itok bwe jen kajjioñ kōmeḷeḷe jidik ikijjien ṃōñā ko kijer make ilo aelōñ kein. Ṃokta program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik jabdewōt ri roñjake ke ṃōñā kein kijer ilo aelōñ kein rekar jab jebar in aijo im waḷọk ak Anij ear letok kijer ekkar ñan mour in ad. Im ejjeḷọk ṃōñā ilo peḷaakin ṃae laḷ in rekāāl wōt ṃōñā kein kijer. Bwe jej jibwitok wōt jān raan wōj kein kōn rej pād ie ñe baj mā eo ak bōb ak ni, eṃōñā. Ear jab kōṃṃani ilo jikin kōṃṃan ṃōñā kaṇ im illik chemical ṇa ie. Ejjeḷọk nañinmej ej waḷọk jān ilọk ñan jiddikdik ekkar ñan ad roñjake jān taktō ro ad jān iien ñan iien. Im jej aikuj kautiej ṃōñā ko kijer. Bwe kōn an kar Anij iọkwe kōj ekar kōṃṃani im letok ilo ejjeḷọk nemāmein kein kọkkure. Ñe jej baj ḷōmṇak kōn ṃōñā kein kijer, rekadik aiboojoj im ennọ. Ak rainin eitok wōt bwe jen bōki ṃōñā ko eḷap oṇaer im reṃor ṃōñā in iiō ko ḷọk, allōñ ko ḷọk. Ḷọk kaṇe kijer, jej jibwitok wōt rainin jān raan wōj kein eṃōñā.